Binweltay Bishop Pablo Virgilio David king akusasyon ng presidente king metong obispo ang manako kano king pisamban. Ay ning balita ng Paulo Marcelo. May kibat siya ngeni kareng linwala paratang ng Presidente Rodrigo Duterte. Ing Vice Presidente ng Catholic Bishops Conference of the Philippines ay Bishop Pablo Virgilio David ang mas kilala king aw sa Bishop Ambo. Iti parigil kareng meging akusasyon ng Presidente Duterte king kebalwa na kanuniti king pamanako ning meto nga Bishop David kareng pera at offering sa akakuha ning pisambang Katoliko. King interview darang miyembro ning media king Presidente, pisyag na pangatin niya kanong video ang magpapakit king pamanako ning meto nga obispo ang miyembro ning simbahan. Dapat alayang binanggit buong lagyo yung presidente, may gibat naman kapamilatan ng Facebook post ni Bishop Ambo ang magdilidiling Bishop David king CBCP. King may sabing post ng obispo niya ng Biyernes, November 23, antimong malilituya kano'y Presidente Duterte, parigil ka rin lagyo ng paparatangan na niti. Patama na pang David, kaya kalan ka no ka rin masakit, edda na baloy ka rin panyabyan, parigil ka rin paratang naman na magkalat king social media, king kabulasan ng Presidente Duterte. Ako po'y Paulo Marcelo para King News Force, Pampanga, Balitang Tutu, King Balen, Susuyo.